That means a lot of work for my brave assistant here. Are you ready? Yes. So let's go.